Үтүө күнүнэн күндү ютубунан истээччилэр уонна көрөөччүлэр. Бүгүҥҥү биһи кэпсэтиибитигэр саха өссө биир ньургун уола Михаил Көстөкүүнэбис Артемьев туһунан кэпсэтиэхпит. Бу киһи биһи норуоппут историятыгар эмиэ киирбит киһи. Кини сааһынан Сэмэн Михайлович Михайлов Чымайкы уолуттан оруобуна 10 сыл убай, 1888 сыллаахха туохха Боотурускай улууһа дэнэр оччолорго билиҥҥинэн Амма, оттон Сэбиэскэй былаас бастакы сылларыгар уонна ол иннинэ 1911-12 сылтан Первэй Амма улууһа диэн ааттанар этэ. Михаил Көстөкүнэбис Первэй Амма улууһун Бөтүҥ нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Ону буолла бу кэнники били краеведтар эмиэ тус-туһунан нэһилиэктэргэ арахсарын курдук онно кэпсэтэллэр. Холобур ити эһи билэргэ курдук Саха сирин нэһилиэктэрин туга территориальнай туга үллэһигэ хаста да барбыта онно төттөрү-таары ол оннук сыһыан баар этэ. Онон ол гынан баран Амма Амма улууһун Бөтүҥ нэһилиэгин киһитинэн ааҕаллар Михаил Көстөкүнэбис. Кини дьонноро төрүт уус дьонноро эбит. Ол гынан баран кини аҕата, ийэтэ дьадайбыттар дьэ кэнники ол баай улахан баай буолбатахтар бэйэлэрин кыанар дьоннор эбит. Аҕата эмиэ улахан туохтан тутулуга суох оҕус тыллаах-өстөөх туох киһи эбит. Сүрдээх дьоһун киһибит. Ити кини 30 сылларга диэри тыыннааҕа эбит үһү. Сөп уонна туох Михаил Көстөкүүнэбис эрдэтээҕи олоҕун туһунан этэр буоллахха итиннэ улахан информация суох. Кини биллэн турар тугу ити Аммаҕаттан олорон церковнай приходской оскуоланы бүтэрбит буолуохтаах. Онтон реальнай училищеҕа киирэн үөрэммит. Кини ону бүтэрбит быһыылаах. Ону оттон бүтэрбитэ бүтэрбэтэҕэ биллибэт буолан баран, бүтэрэн баран кини Амма улууһугар нэһилиэгэр суруксут, онтон өр, өр буолбакка улуус письмоводителэ буолбут. Письмоводитель диэн улахан суруксут диэн атыннык эттэххэ. Революция иннинэ улахан суруксут диэн ааттыыллар этэ сахалар. Оттон сэбиэскэй кэмнээҕи дуоһунаһынан этэр буоллахха райсовет председателин курдук. Михаил Көстөкүүнэбис үлэһит буолуутун саҕана Боотурускай улууһа үс улууска арахсыбыта. Таатта улууһа, Чурапчы, Чурапчы бэйэтэ Боотурускай улуус аатын ылан хаалбыта, оттон ким Амма буолла Первэй Амма улууһа буолбута. Тоҕо Первэй Амма улууһа буолбутай диэн буолар. Иккис Амма улууһа баар дуо диэн боппуруос үөскүөн сөп. Оннук буолбатах. Арай ити Солобуданы уонна ити билиҥҥинэн Покровканы ылан ити территориальнай үллэһик ааттанар этэ Амгинская волость диэн. Ол эбэтэр нууччалар ити сир оҥоһуутунан дьарыктанар бааһынайдар олорор сирдэрин, ону кытта дьаамынан дьарыктанар нуучча бааһынайдара олорор сирдэрин Саха сиригэр итинник буоластар диэн ааттыыллар ити революция иннинэ. Холобур, туохха Арҕаа Хаҥаласка икки буолас баар этэ. Ити туохтар дьаамнар территорияларынан. Дьаамнарыҥ дэриэбинэлэр буолаллар, онтуларыҥ кэнники өйдөбүлүнэн нэһилиэк курдук, олоруҥ буоллаҕына уончалыы буолас буола-буола ити Арҕаа Хаҥалас диэннэрэ биирдэстэрэ Покровскай буолас диэн, ити бэтэрээттэ, аллараа Өлүөнэ эбэ аллараа сүүрүгүнэн соҕус диэн, оттон үөһэ өттө буолла Иһит буолуһа диэн ааттанар этэ. Дьэ бу Первэй Амма улууһугар 1911-12 сыллар саҕана этэр ахсыбыттара. Онно бастакы улуус кулубатынан Афанасий Петрович Рязанскай этэ. Ити Аксинифеодот Афанасьевич Рязанскай аҕата. Эмиэ үрдээх үөрэхтээх киһи, бэйэтэ үксүн самообразованиенан үөрэммит быһыылаах, ол гынан баран английскайдыы холкутук суруйар, ааҕар киһи эбит үһү. Уола Аксинифеодот эмиэ оннук английскайдыы билэр. Өссө английскайдыы Былатыан Ойуунускай даҕаны айымньыларын тылбаастаабыт буолуон сөп. Ол өссө хаамай бастаан ити ойуун кыырыыта диэн тугу поэманы хаамай бастаан туохха английскайдыы кини тылбаастаабыта диэн билигин кэпсииллэр, этэллэр. Сөп. Дьэ, Михаил Көстөкүүнэбис Артемьев эмиэ аҕатын курдук сүрдээх Сэбээтин эйгэтигэр улахан тутулуга суох, хорсун-хоодуот дьоһуннук тутта сылдьар киһибит үһү. Аны буоллаҕына саҥатыҥ этэ буоллаҕына чахайдах диэххэ сөбүй. Кинини истибит билбит дьоннор дьэ кыҥсырыйан дьэ уол оҕото диэн этэллэр эбит. Ити туһунан эмиэ кыратык салгыы кэпсээтэххэ маннык. Мин аҕам буоллаҕына 1912 сыллаах төрүөх этэ. Аны туох эрэ революция иннинээҕи ити баай дьоннору элбэх киһини көрбүт киһи Уйбаанап кулубалар диэннэр үс династия бааллар этэ Мэҥэ улууһугар. Ити билиҥҥинэн хорообут уруккута буоллаҕына Чалҕаа нэһилиэгэ диэн. Чалҕаа нэһилиэгин Искрябиннэр уонна кимнэр Сергеевтэр аҥардаһан кэбиспиттэр. Сергеев Чалҕаа уонна Искрябин Чалҕаа диэн. Ол Искрябин Чалҕаа ити первый моргка барбыт быһыылаах. Сөп дьэ бу ким Сергеев Уйбаан Ону Уйбаанап кулуба диэн ааттыыллар эбит революция иннинэ. Ити улахан туох тыымпы күөллэрэ көһөрүүнэн дьарыктанар киһибит. Онон байбыт, онон кыаҕырбыт, онон нэһилиэгэр элбэх ходуһаны тэбэн биэрбит киһи. Бу киһи кэргэннээх, биллэн турар. Онтон оҕолордоох эбитэ үһү, ол оҕолоро билигин ыһыллан хаалбыттар быһыылаах ыччаттара Дьокуускайынан иҥин. Аны бу Сергей Уйбаан, Уйбаанап кулуба туга кэргэнин эдьиийэ буоллаҕына Михаил Көстөкүүнэбис Артемьев туга ойоҕун ийэтэ эбит. Улахан мотуоһа уонна кыра мотуоһа диэннэр арахсаллар эбит үһү ол. Ол Уйбаанап кулуба ойоҕо уонна ол ким Артемьев кулуба ийэ кынна. Мин аҕам 1926 сыллаахха 1925 26 сыллаахха оччолорго ити нээп саҕана дьадаҥылар уостаһан баайдартан сүөһү кэпсэтэн ылан холобур кыра сүөһүнү атыылаһан ылан сиэхтэрин сөп. Ол манньатыгар буоллаҕына элбэх сүөһүнү кыстатан биэрэр идэлээхтэр эбит. Онно 15 16 да субан сүөһүнү чэ кыстаттарбыт ол Уйбаанап кулуба ойоҕо. Бэйэтэ Уйбаанап кулуба 1918 дуу, 1921 дуу сыллаахха ыалдьан өлбүтэ үһү. Онон ол эмээхсин оннук дьаһайан буоллаҕа буолла. Ол сүөһүлэри саас Ньукуолун иннинэ ол бэйэлэрин ол хаһаайыннарыгар төттөрү үүрэн илдьэн биэрэллэр эбит. Онно мин аҕам сүөһү үүрээччи буолан аҕата аҕата ол сүөһүлэри холобур бастаан иһэр сүөһүлэри сиэтэн испитэ буолуо онтон ол аҕам оччолорго 14 хас саастаах уол ону үүрэн үүрэн испит. Дьэ ол курдук кинэн дьэ ол Сергеевтэргэ тиийбиттэр. Ону үрдээх үчүгэй баайытык, дьэ нууччалар такой красочнай баайытык суруйбут туга баар, ахтыыта баар. Онно дьэ көрдүм дьэ ол туохтар Сергеевтэр дьиэлэрин диэн ол олохторун уһаайбаларын онно ол ийэлэрэ дьэ хотун хаан дьахтар дьэ биһигини көрүстэ Уонна аан хоско биһигини чэйдэттилэр диир. Чэйдэттилэр буолан баран өссө маанылыахтара дии санаабыттар эбит, ону буоллаҕына хобдох баайытык аһаттылар, хамначчыттарын астарын курдук. Сүөһү моонньо дуу туга дуу ол этин сиэттилэр уонна чоҕо курдук чэйдээтибит. Дьонно өҥөйөн көрдө диир ол түгэх хостон биир кыһыл былааччыйалаах дьакынтайбыт аххан эдэр кырасыабай дьахтар диир. Ону ол ити Артемия бойоҕо диэбиттэр. Сөп. Ол иистэнэллэр эбит онно ол хос иһигэр сытаннар ол түгэҕэр сытан ду хайдах да олорон ду. Дьэ онто хайыахтарай онно хоммотохтор. Эһэм ол билэр ыалыгар булчут баҕайы оҕонньор баара эбитэ ол ыалдьан өлөөрү олорор эбит. Онно баран хоммуттар. Дьэ үчүгэй баҕайы сэһэни онно истибитин кыталыктары хайдах холобур ытан үргүппүттэрин игин биир киһи буолла өлөрөөрү ол үөппүтүн игин үрдээ үчүгэй кэпсээннээх онно этэ. Онно буоллаҕа дьэ ол кэпсэтэллэр үһү онно дьэ. Артемия игин туһунан кэпсэппиттэр онно. Артемия буоллаҕына конференцтарга кытта илик сылабаллар 1926 сыл диэн. Дьэ манна кэлэн барааччы, дьэ уол оҕо кыҥсырыйан түһэн чэ быһата туох киһи сахаһарына мээнэ киһи утары көрбөт киһитэ диэх курдук эппиттэр. Үөрэхтээх, киэҥ билиилээх уонна чэ дохсун соҕус киһи курдук онно кэпсэппиттэр. Дьэ, Михаил Көстөкүүнэбис майгыта иһигилитэ оннук буоларыгар, уонна оттон нууччаны да, саханы да кытта тэҥҥэ ол киирсэр киһибит үһү ол аахсарга. Оннук майгыта иһигилитэ арааһа ити реальнай училищеҕа сылдьан үөрэммит кэмигэр саҕаламмыт быһыылаах. Ол саҕана ити Кэнники ити революционердар ахтыыларыгар баар Саха сирин бастакы коммунистара ити Дора Жиркова дуу, Вера Синеглазова дуу ахтыытыгар баар этэ. Реальнай училище оччолорго үөрэнээччилэрэ диэн ааттаналлар. Уонна духовнай семинария үөрэнээччилэрэ күүстэрэ-кыахтара батарбакка сотору-сотору ыҥырсан, бэйэ-бэйэлэрин икки ардыларыгар кистээн, истиэҥкэ-истиэҥкэҕэ сутуругунан охсуһаллара эбитэ үһү диэн. Ол аата ити былыргы нуучча туугар баар абыычайыгар ити истиэҥкэ-истиэҥкэҕэ охсуһуу диэн. Особенно ити хайах сиир диэн хахыгы ааттыыллар. Ити Масленица бырааһынньыгын кэмигэр онно дэриэбинэни дэриэбинэни дэриэбинэ утары, ону кытта дьаамы утары дьаам холобур киирсэллэр эбит. Аны онно сөп буолбакка саамай бастыҥ сутуругунан охсуһааччылар биирдиилээн эмиэ киирсэллэр эбит. Оннук, оннук киирсиигэ ол реальнай училище уонна духовнай семинария үөрэнээччилэрин охсуһууларыгар Миша Артемьев элбэхтик кыттан, онно майгыта-сигилитэ характера бөҕөргөөбүт буолуон сөп диэн сабаҕалыахха сөп. Уонна ол охсуһууларга кини туох быһыытынан дьэ бастыҥ ыарахан утуруктаах туохха охсууга хайаабат ыалдьыбат эттээх-сииннээх кыра куйа соҕус буолан баран бөҕө боец буолуон сөп, эбит буолуон сөп. Онно астыммаккатын да иһиттэргэ кини оччолорго оттон үөрэнэ сылдьан ити дьаамнартан сылдьар нуучча уолаттара атастардаабыт үһү диэн буолар. Олорун ыҥырыыларынан ити дьаамнар икки ардыларыгар буолар Масленицаҕа сутуругунан киирсиилэргэ эмиэ геройдаан кэлэр буолуон сөп. Кини буоллаҕына улахан туох бэйэтин кыанар холобур чоҕул дэлэйдик олорор ыччаттар курдук буолбатах дьадайбыт төрөппүттэрдээх буолан онно улаханнык туохха үпкэ-харчыга улаханнык наадыйар эбит буолуохтаах реальнай училищеҕа сылдьан. Уонна арааһынай түбэлтэлэргэ итиннэ элбэхтик түбэспит буолуон сөп. Училищеттан да үүрүллэр сыһыы иҥин баар буолуон сөп холобур онно сутуругунан баппат дьоннору хаһан баҕарар оннук буолар. Сөп. Дьэ ити курдук кинэн кини реальнай училищетын кэнниттэн ол суруксут онтон письмоводитель буолар. Бу сылдьан кини биллэн турар саха оччолордооҕу бастыҥ үөрэхтээхтэрин, интеллигеннэрин ити күлүмнүүктэн лаһаҕалаан, кимтэн Алампаттан лаһаҕалаан ити туохтары саха биллэр революционнай интеллигеннэрин барыларын сирэй даҕаны уонна тугунан истэн билэн көрөн даҕаны билэр буолуохтаах. Уонна ити бастыҥ интеллигеннэртэн кини билии-көрүү билии-көрүү өттүнэн даҕаны туох кругозор да өттүнэн улаханнык үөрэммит киһи буолуохтаах. Ити уонна кини билиитин салгыы самообразованиенынан даҕаны эмиэ салгыы оннук сайыннарбыт буолуон сөп. Ол гынан кэнники Афанасий Петрович Рязанскайдыын улаханнык тапсыбаттара үһү диэн буолар. Кулуба уонна суруксут, ол кулуба уонна письмоводитель. Иккиэн үөрэхтээх дьоннор, иккиэн дохсун дьоһун дьоннор. Ол гынан баран нэһилиэк эрэ буолбакка улуус иһинэн даҕаны кинилэр ол тапсыбат буолуулара улахан улуустарын тугур иһигэр улахан хайдыһыыны эҥини үөскэппэтэх быһыылаах. Ол гынан баран ити Афанасий Петрович ким уола Аксилиподот эмиграцияҕа сырыттаҕына суругун ити арааһа чекистэр туппуттара буолуо ити туохха эҥин ахтан аһарааччылар ити кэнники ити бэчээккэ туох Мишка Артемьев разбойник диэн ааттыыр эбит. Ол аата улаханнык тапсыбаттарыгар тиийэр. Сөп. Дьэ бу сырыттахтарына бастакы аан дойду сэриитэ саҕаланар. Онно биллэн турар сахалар армияҕа ылбаттар. Только доброволец быһыытынан бэйэҥ барар буоллаххына ылаллар эбит. Ону буоллаҕына сабаҕалааһын быһыытынан туох мин манна аҕалбытым туох Михаил Артемьев ыраахтааҕы армиятыгар сулууспалаабыт быһыылаах диэн билигин өй-санаа баар. Тоҕо диэтэххэ ити бастакы аан дойду сэриитин сэриитигэр кыттыбыт дьонноро уонна Георгиевскай кавалердарынан дьарыктанар Афанасий Афанасьевич Павлов диэн кандидат исторических наук киһи баар, Бүлүү улууһун киһитэ. Бу киһи итинэн дьарыктанар. Онно буоллаҕына туох диэн, ити сахалартан 410 тахса киһи бастакы аан дойду сэриитигэр, ыраахтааҕы армиятыгар сулууспалаабыт диэн. Итини буоллаҕына барыларын ааҕа билэр кыах суох. Итиннэ аҕыйах кэмин уончаны кыайар кыайбат киһини билэбин, онно сылдьыбыт киһини ыраахтааҕы армиятыгар доброволеһынан баран туох диэн. Аны буоллаҕына Боотурускай улууһуттан онтон уонтан тахса киһи сылдьыбыт. Саамай элбэхтик Боотурускай улууһун сахалара ити туохха бастакы аан дойду сэриитигэр кыттыыны ылбыттар. Сөп. Онно буоллаҕына мин ити Михаил Артемьев туһунан элбэх ыстатыйаны отто суруйбутум Кыым хаһыакка онно мин кылгас биир тугу ыстатыйам туһунан ыстатыйам ис хоһоонун эһиэхэ ааҕан биэрэрбин көҥүллээ. Кыым хаһыакка 2015 сыл от ыйын 9 күнүгэр чэппиэргэ тахсыбыт бу. Номох диэн рубрика. Михаил Артемьев туһунан саҥа чахчы диэн. Соторутааҕыта Кыым хаһыакка Боссоойко Михаил Артемьев, Уйбаан Строд уонна да атыттар 1925 сыллаахха бииргэ түспүт хаартыскалара ол кэннэ Саха Ньургун уола Михаил Көстөкүүн Көстөкүүнэбис Артемьев диэн ыстатыйа тахсыбытын кэннэ Дьокуускайтан Надежда Кириллова диэн ааҕааччы төлөпүөнүнэн эрийэн улаханнык сэҥээрбитин, үөрбүтүн биллэрдэ. Ону таһынан Михаил Көстөкүүнэбис Артемьевка сыһыаннаах бэрт интэриэһинэй чахчыны билиһиннэрдэ. Кини маннык диир: «Мин Акулина Федотовна Бубякина диэн 1912 сыллааҕы төрүөх кырдьаҕас саҥастаах этим. Кини бу орто дойдуттан барбыта ыраатта. Дьэ бу Акулина Михаил Көстөкүүнэбис Артемьев аймаҕа, тастыҥ балта эбит этэ. Кини маннык кэпсиирэ: Михаил Константинович олус үчүгэй, элэккэй, эйэҕэс баҕайы киһи этэ. Мин кыра оҕо эрдэхпинэ биһиэхэ куруутун сылдьарын ирэ-хоро сэһэргэһэн, күлэн-оонньоон барарын өйдүүбүн. Арааһа 1916-17 сыллар диэки буолуо, баҕарар эрдэ буолуо. Михаил байыаннай таҥастаах, хас да табаарыһын кытта кэлэн барбыта. Миэхэ кэһиитин наһаа үчүгэй, оччолорго арааһа Саха сиригэр кимиэхэ да суох дьикти оонньуурдары аҕалбыта. Дьон кинини Мэхээлэ Артемьев оччолорго соҕуруу байыаннай үөрэххэ сылдьыбыта, армияҕа, онтон кэлэ сылдьан доҕотторун кытта эһиэхэ таарыйан ааспыта диэн кэпсииллэрэ. Кини ол доҕотторун кытта нууччалыы тылынан кэпсэтэрэ. Михаил Константинович онно миигин көтөҕө сылдьан үөһээ да үөһэ быраҕаттаан ылбыта. Олус оҕомсох киһи быһыылааҕа. Мин оччолорго бука түөрт эҥин саастаах оҕо буолуом. Онон Михаил Артемьев байыаннай үөрэххэ үөрэммит бэлиэ киһи диэн. Дьэ итинник, бу курдук бэлиэ дьон олоҕун толору уонна сиэрдээхтик үөрэтэргэ букатын кыра да чахчылар улахан суолталаахтар. Төрөөбүт-үөскээбит Амматын улууһуттан Михаил Артемьев олоҕун сиһилии үөрэтэр ыччат баар буолуон баҕарабыт. Баччааҥҥа диэри Михаил Константинович олоҕун наар күүркэтэн, күлүк эрэ өттүн суруйан кэллилэр. Биллэн турар, оннук буолбатаҕа чахчы. Кини оччотооҕу суруктарыттан уонна араас дьон сурукка киирэн хаалбыт ахтыыларыттан көрдөххө, олус чиэһинэй, бэйэтин дьонун хаһан да түһэн биэрбэт, охсуһар дьыалатыгар муҥура суох бэриниилээх, ылсыспыт дьыалатын туох баар кыаллара барытын толору туһанан туран сиэрдээхтик толорорго дьулуурдаах үтүө киһи уобараһа тахсан кэлэр. Өскөтүн бу ахтыы сиэрдээх, кини чахчы байыаннай үөрэхтээх эбэтэр сэриигэ уопуттаах эбит буоллаҕына, Михаил Артемьев 1925 сыллар бастакы аҥаардарыгар буолан ааспыт байыаннай хампаанньаларга хамандыыр быһыытынан кыттыыта толору быһаарыллар кыахтаах. Сылыктааһын быһыытынан Михаил Көстөкүүнэбис Артемьев бастакы аан дойду сэриитигэр, ыраахтааҕы армиятыгар бэйэтин баҕатынан барбыт. Байыаннай училищеҕа үөрэммит уонна туох эрэ кэккэ бириичинэлэринэн сэриигэ барбакка дойдутугар төннөн кэлбит буолуон сөп. Кини 1916 сыллаахха саха интеллигеннэрин хомуур түспүт хаартыскатыгар баарыттан сылыктаатахха, ити сыл армияттан кэлбит буолуон сөп. Ылдьаа Куолаһап Мэҥэ Хаҥалас Майа. Дьэ ити курдук. Сөп. Михаил Көстөкүүнэбис Артемьев революция иннинээҕи дьэ бэйэтин үлэтиттэн-хамнаһыттан итинник эрэ информацияны кэпсиэххэ сөп. Сөп. Ыраахтааҕы былааһа сууллубута 1997 сыл олунньутааҕы революция күннэригэр. Бу кэнниттэн биллэн турар Михаил Көстөкүүнэбис Артемьев уонна Саха сиригэр оттон бэйэтин төрөөбүт улууһугар үлэлээбит быһыылаах. Бу кэнниттэн хас да сыл буолан баран, дьэ үс сыл буолан баран, Саха сирин улуустарыгар сэбиэскэй былааһы олохтооһун саҕаланар, ол эбэтэр 1920 сыл саҕаланыытыттан. Тоҕо диэтэххэ 1919 сыл ахсынньы 15 күнүгэр Дьокуускайга Колчак былааһын суулларбыттара. Маны бассабыыктар суулларбыттара диэн, диэн этэллэр буолан ити сыыһа эбит кэнники көрдөххө уонна биллэххэ. Эсердэр сүрүннээн итиннэ ылсыбыттар эбит. Онно биллэн турар аҕыйах большевик баар эбит. Уонна оттон туохтар, уҥа-хаҥас эсердэр. Бу эсердэр особенно эдэр ыччат өттө ити хаҥас эсердэр буолаллар. Троцкай Ленини кытта ол саҕана иккиэн сэбиэскэй былааһы туругурдан гражданскай сэрии саҕаланыытыгар Троцкай Кыһыл Армияны тэрийэн эсердэр үксэ эдэр өттө сыыйа большевик партиятыгар киирбиттэрэ. Сөп. Артемьев ханнык партияҕа киирбитэ биллибэт. Ити 1917 сыллаахха бука тэриллибит ити федералистар партияларыгар эҥин киирбит буолуон сөп. Атыныгар кини большевикка даҕаны, туохха даҕаны, эсергэ даҕаны онно сыһыаннааҕын туһунан туох да ахтыы суох. Ол оннугар буоллаҕына 1920 сыл саҥатыгар кини боломуочунай быһыытынан Дьокуускайтан Дьокуускайга киирэ сылдьан боломуочунай быһыытынан онно төрөөбүт Первэй Амматыгар тахсан сэбиэскэй былааһы олохтообут киһи. Михаил Көстөкүүнэбиһи сэбиэскэй былаас сылларыгар буржуазнай националист, бандьыыт эҥин диэн контрреволюционер, Пепеляевец диэн дьаралыктыыллара буолан баран хэптэ кини төрөөбүт бастакы Амматын улууһугар, кэнники Амма улууһа диэн ааттаннаҕа Онно сэбиэскэй былааһы саамай бастакыннан олохтообут киһи буолар. Ол түмүгэр кини Бол ревком бэрэссэдээтэлэ буолар. Нэһилиэктэр ревкомнарын бэрэссэдээтэлин Наас ревком бэрэссэдээтэлэ дэнэр, оттон улуус ревкомун бэрэссэдээтэлин буоллаҕына Бол ревком бэрэссэдээтэлэ. Сэбиэскэй кэмнээҕи кэнники термининэн этэр буоллахха райсэбиэт бэрэссэдээтэлин дуоһунаһыгар тэҥнэһэр. Манна кини бастакы сэбиэскэй былаас бастакы дьаһалларын барытын итиннэ олоххо киллэрбитэ уонна онно бэрээдэги олохтообута нэһилиэктэр аайыттан наасиревкомнары тэрийэн иҥиннээн үлэтэ элбэх буоллаҕа дии. Ол гынан баран ити туох большевиктар уһук уһук дьаһалларын ити баайдары кыһарыйыыны изоляцияны тэрийиини кини ону биһирээбэтэҕэ уонна ону олоххо киллэрсэ да барбатаҕа. Ол түмүгэр буолла хоп-сип быһыытынан кинини ходуһаныҥ ини түҥэппэтэҥ иҥин диэн холобур Дьокуускайга Губревкомҥа үҥсэллэр. Ол үҥсүбүттэрэр Ойуунускай тахса сылдьар. Ол тахсан кинини ол туохтан Болревком председателиттэн уурайан ууратан кэбиһэр. Дьэ онон кылгас кэмҥэ онно өйдөспөт быһыы Ойуунускай икки Артемьев икки ардыгар буолан ааспыта. Ол гынан баран бу икки саха ньургун уолаттара итинник ол өйдөспөт буолууларын дириҥэтэн, дириҥ өстөһүүгэ тиэрдибэтэхтэрэ, син биир доҕордуу сыһыаннара син биир кэнники баар этэ. Сөп. Кини Артемьев итинтикэтин иһин Губревкомтан улаханнык хэмэлэммитэ уонна Балыревкомуттан уурайан Алтан дуу, Эмис дуу оскуолатыгар учууталлаабыта. Чэ, биир сыл учууталлаабыта дуу, эбэтэр балтараа сыл учууталлаабыта дуу. Дьэ, бу быыһыгар кини оттон биллэн турар ити Мэҥэ улууһун Чалҕаа нэһилиэгинэ аймахтарыгар куруук билсэ сылдьар эбит. Кэргэнэ буолла оттон биллэн турар аймахтарыгар бара турар буоллаҕа дии. Артемьевтар ол гынан биир кыыс оҕолоохтор эбит ити кэнники биллэринэн урут вообще отоһуохтар диэн этэ. Уонна биир оҕону ииттэ ылбыттар, ол аата икки кыыс оҕолоохтор эбит. Олоро кэнники оттон туох дьон буолбуттара биллибэт, оттон олортон ыччаттар баар буолуохтарын сөп. Сөп. Аны буоллаҕына туох Дьэ, Михаил Көстөкүүнэбис бу Алтаҥҥа дуу, Эмис нэһилиэгэр дуу учууталлыы сырыттаҕына, илин диэкиттэн Уус Маайа диэкиттэн үрүҥ этэрээттэрэ тэриллэн иһэллэр үһү диэн сурах иһиллэр. Михаил Көстөкүүнэбис ону биһирии истибэтэх, дьэ билигин улахан айдаан буолуо уонна мин онно хайатыгар эрэ үрүҥ кыһыл атааннаһыытыгар кыттыһар баҕа суох диэн тоҕо диэтэххэ ол туохтар кыһыллар бэйэм дьонум оттон сэбиэскэй былааһы олохтоспут киһибин уонна үрүҥнэри кытта арааһы өйдөһүөм да суоҕа диэн Дьокуускайга киирэр. Дьоннорун барытын туохха кэргэнин ол оҕолорун ол кэргэнин аймахтарыгар ол чалҕааҕа хаалларбыт быһыыта. Дьэ, Дьокуускайга киирэр уонна үлэ, үлэ көрдөһө Ойуунускай көрсө түһэн, «Оо, дьэ, Михаил Көстөкүүнэбис саамай сөпкө киирбиккин. Биһиэхэ эн курдук киһи наада, үөрэхтээх киһи, элбэх эн курдук киһи наада. Эн онно-манна үлэ көрдөөбүтэ буолума, ону-маны сүүрүмэ-көтүмэ, Губревкомҥа кэл» диэн Губревкомҥа ыҥыран ылан, үөрэх салаатыгар туох оччолорго ГУП-ОНО диэн ааттанар губернский отдел народного образования диэн онно инспекторынан ылар ГУП-ОНО инспектора буолар ону тэҥинэн саха сиэксийэтигэр тугунан үлэлиигин губревком иһинэн диэн Оччолорго интернационалынан арааран нуучча сиэксийэтэ, кэриэй сиэксийэтэ, татаар сиэксийэтэ, саха сиэксийэтэ диэн сиэксийэлэргэ арааран, чэ быһата культурнай революция курдук нэһилиэнньэни сырдатыыга баһаам элбэх үлэни ити доруобуйа харыстабылын да, үөрэх да өттүнэн барытынан итиннэ киэҥ далааһыннаах үлэни ыытан испиттэр эбит. Онно Михаил Көстөкүнэбис ити икки үлэҕэ иккиэннэригэр тэҥҥэ үлэлээбит. Уонна мин манныгы этиэхпин баҕарабын. Ити билбэт дьоннор этэллэр уонна билэ да сатаабаккалар этэллэр. Михаил Көстөкүнэбис Артемьев үрүҥ бастаанньаҕа кыттыбыта диэн. Бандьыыт этэ, үрүҥ этэрээтин хамандьыыра этэ диэн. Ити Туох да ханнык да олоҕо суоҕа манныктан көстөр. Кини 1921, 22 сыл кыһын Дьокуускайга кыстыыр. Ити күһүҥҥүттэн ыла саҕалаан. Уонна 1922 кыһыл от ыйын саҥатыгар диэри. Кини ол ол сыл. Ол кыһын Дьокуускайга олорон элбэҕи көрбүтэ. Мөкүнү даҕаны, үтүөнү даҕаны. Оттон биллэн турар ол Болрепкомҥа сылдьан ол үөрэх салаатыгар ол үлэлээбитэ оттон биллэн турар үчүгэй. Туох Автономияны ыларга киирсиигэ мин барытын оттон аастаҕа диэн, ону истэ-билэ сырыттаҕым. Ити Георгий Семенович Ефимовтаах, Ойуунускайдаах, ити Артем автономия туһунан ити хамыыһыйаларын иҥиннэрэн только ола хамыыһыйаҕа кини сылдьыбатах. Сөп. Дьэ, кини онно иһигэр икки аҥы хайыттара сылдьыбыт буолуон сөп. Биир өттүнэн саха норуотун быһаччы интэриэһин бу чэкиистэр произволларыттан көмүскэһэн үрүҥнэр ону туруулаһаллар диэн онно барыахпын буоллаҕына бэйэм дьоммун бу Ойуунускайдааҕы утарабын диэн ол иһин дьиҥнээх эр бэрдэ тугу да гынар кыаҕа суох оннук хаайтаран сылдьыыта оннук муунтуйан сылдьыыта биллэн турар сүрдээх ыарахан буоллаҕа дии. Бу сылдьан кини Ойуунускайдыын сыһыанын алдьаппатаҕа, Ойуунускай дьаһалынан онно үлэлии сылдьыбыта. Аны буоллаҕына мин эһиэхэ биир түгэни ахтан аһарыахпын баҕарабын. Бу 1921 сүүрбэккэ сыл кыһын Дьокуускай улаханнык иэдэйбитэ. Тоҕо диэтэххэ ас-таҥас да өттүнэн улуустары кытта сыһыан суох этэ, эргиэн да суох этэ. Тоҕо диэтэххэ улуустары барытын үрүҥнэр баһылаабыттара, кими да куораттан таһаарбаттар, төгүрүктээһин курдук балаһыанньаҕа олорбуттара, олордубуттара. Оттон Дьокуускайга буоллаҕына ити сэбиэскэй былааһы олохтооһун бастакы сыыһа дьаһалларын түмүгэр Саха сиригэр экономическэй урут олохтоно сылдьыбыт тиһик баар этэ. Холобур ити основном баайдар уонна атыыһыттар маҕаһыыннара иҥиннэрэ барыта ити Дьокуускайга ону, ону хааччыйан олорбута. Дьокуускай тулатынааҕы улуустара даҕаны, Дьокуускай олохтоохторун даҕаны уонна атыыһыттар ити эргинэн хайаан аһы-үөлэ итинник дэлэтиилэрэ барыта оннук. Аны онтон тыа сирин улуустара эмиэ уос-тиис салаһаллар этэ. Биллэн турар, ол курдук кинилэр ол куоратка киирэн холобур чэй, бурдук, таҥас-сап, туттар тэрил, дьэ холобур хотуур, иҥин, онтон да атын ити сүгэ, дьэ туттар хаамай повседневнай мал, доруоп, саа ити курдугу атыылаһаннар оттон Чэ быһата абыранан олордохтор этэ. Ол экономическай тиһик ити сыыһа национализация иҥин түмүгүнэн баайдар баайдарын уонна атыыһыттар баайдарын барытын национализациялаабыттара, оннооҕор домовладелецтэр дьиэлэрин кытта былдьаабыттара итиннэ. Сөп, дьэ ити курдук оччотооҕу хобдох олох саҕаламмыта. Ону барытын Артемьев көрө сылдьар этэ. Дьэ аны биир түгэн буолбута. Урут Дьокуускай куорат тутуутун уонна оттук маһын барытын Өлүөнэ эбэ үөһэ өттүттэн ити Хаҥалас уонна Өлүөхүмэ улууһун олохтоохторо сахалар аҕалаллар этэ. Аалынан уһаарар бэрэбинэни уһааран эбэтэр саһаан маһы уһааран. Итиннэ ол саһаан маһы барытын оттон куорат олохтоохторо онтон атыылаһан бэйэлэрэ тиэнэр буоллахтара. Ол суох буолбута. Ол түмүгэр чугаһынааҕы сирдэртэн холобур мастанан оттонон олорбут буоллахтарына онтулара кыһын оройугар бүтэн хаалбыта. Инчэҕэй маһы оттуу, Аны буоллаҕына эргэ быраҕыллыбыт сарайдары көтүрэн оттуу, эргэрбит дьиэлэри көтүрэн оттуу, ол даҕаны үөтэлээбэтэҕэ. Дьэ онно хайдах буолабыт диэн хайаабыта. Кыһалҕа тирээбитэ. Дьэ онно ким эрэ бэрт хорсун өйдөөх киһи Оттон биһи биэс сыллааҕыта ыраахтааҕы былааһа сууллубутугар үөрбүппүт-көппүппүт дии. Онтубутун салгыы ыытыаҕыҥ. Бу ыраахтааҕы былааһа 300 сыл устата баттаан үктээн олорбут символ бэлиэтэ былыргы остуруок башнялара үс тухастык башня онно ордубута үһү. Уонна остуруок тугун. истиэнэтин хорҕото дьэ киэптээн аҕай билигин да багдаһан олороллор дии. Итилэри көтүрэн оттуоххайыҥ диэн тыл көтөхпүтэ. Онно биллэн турар, хайа оттон историческай памятникпыт диэн туруохтара диэн. Онон ол историческай памятник гына олордохуна бары тоҥон бурайабыт туох тэрилтэлэр бары хабыллаллар. Ону ол эн историческай памятнигыҥ ону ону хааччыйар да ол оттук маһы оттугу бэйэтэ ол көтүрүллүбэккэ уонна мастаммакка диэн хаба хаҥарбыттар буолуон сөп. Итинник кэпсэтии Губеревком дьаһалынан эрэ холобур ити ити остуруок башняларыттан биирэ ордорон баран барытын мастаан оттубуттара диэн кэпсииллэр этэ. Уонна истиэнэтин тобоҕун эмиэ мастаан оттубуттара. Ити көрөргө курдук үрдэ улахан тутуу. Итилэрэ барытын биллэн турар тэрилтэлэргэ итини эрбээн, хайытан оттубут буоллахтарына син сылаас кэм кэлиэр диэри тиийдэхтэрэ дии. Хас да башняны онно оттубут буоллахтарына. Биир башняны оттон оччолорго Лебедев, Агеев, Козлов баһылаан олорор кэмнэрэ этэ. Кинилэр ону мас таппатахтарын түмүгэр ити аҕыйах ыллаахха диэри ордон баран ити күрүлүүр күнүс дуу, хайдах дуу, уончаттан тахса ыллаата дуу, ити умайан хаалбыта дии, остуруок бүтэһик башнята. Дьэ итини буоллаҕына отторго көтүрэн оттууга биллэн турар сүрдээх хорсун киһи тыл көтөхпүт быһыылаах. Ону ити Михаил Көстөкүүнэбис Артемьев буолуон сөп диэн сабаҕалыыбыт. Дьэ ити курдук сылдьан кини арааһы барытын көрбүтэ. Холобур, Каландрашвили этэрээтэ иһэрин истибитэ, оттон Дьокуускай куоратыгар олорон, аны онтон Каландрашвили этэрээтэ тоһуурга түбэһэн өлбүтүн истибитэ, итинник һуу-һаа майгыны кыһыллар бэйэлэрин икки ардыларыгар саалаах эттээх хааннаах хабырыйсыылар буолар кутталлара тирээбитин истибитэ. Ити ол эбэтэр Каландрашвили этэрээтин кытта Лебедевтээх өйдөспөттөрүн түмүгэр оннук буола буола сыспыта. Сөп. Аны ол кэнниттэн автономия биллэриллибитин истэн үөрүү-көтүү буолбута, ону билбитэ, амнистия биллэриллибитин истибитэ, онтон эмиэ үөрбүтэ, көппүтэ буолуохтаах. Дьону онтон Каландрашвили этэрээтин тоһуурга түбэһэн өлбүт эшелонун командирдарын, политработниктарын, чекистэрин похоронатыгар сүрдээх грандиознай норуот мустуута буолбута онно Дьокуускай куорат бүтүннүү кэлбит курдук этэ диэн буолар ол кэпсээннэринэн. Итини ордук үчүгэй литератураҕа ким саха норуодунай суруйааччыта Сопрун Петрович Данилов киһи биирдэ киһи биирдэ олорор диэн арамааныгар итини ити Каландрашвили эшелонун уонна ити ол кэмнэргэ буолбут сэриигэ ол кэнниттэн буолбут сэриигэ буол өлүтэлээбит кыһыл командирдар уонна саллааттар ол онно эмиэ көмүллүбүттэрэ ити Тулагы Киллэм сэриитэ онно итиннэ ити ахтыллар ол ол онно өлбүт кыһыл командирдар саллааттар эмиэ көмүллүбүттэрэ биэһинтэн тахса алтан тахса дуу киһи онно көмүллүбүтэ диэн этэллэр ол биир биир күн Сөп. Дьэ манна куорат бүтүннүүтэ кэлбитэ диэн буолар. Куоракка баар уонна куорат тулатыгар ити Марха эҥээр эҥин туохха хоту ити Нам туһаайыытынан сылдьар баар ити кыһыл этэрээттэриттэн эмиэ кэлитэлээбиттэрэ. Элбэх кыһыл этэрээттэрин этэрээттэрэ кэлэн онно стройдаан турбуттара. Ол онно былаах кыһыл былаахтарыгар хара лиэнтэлээх онно онтулара тэлимнэһэр этэ. Аны онно буоллаҕына туох духовой оркестр холобур ити Адам Скрябин холобур оркестра буолуон сөп. Ону кытта туох саха туга национальнай хора ол эбэтэр ити Федор Корнилов ону салайара эбитэ үһү. Ити кафедральнай собор туга хоровой капеллатын салайааччыта эбит туох Реген кафедрального Реген хора кафедрального собора диэн сололообут Федор Корнилов. Ити саха икки бастакы туохтарын ааттаатым композитордарын дьэ. Ити дьоннор ол хуордара иннэрэ кэлэн онно похороннай маршы тыаһатан, онно похороннай ырыаны ыллаан, бүтүннүү ол болуоссат иһэ бүтүннүү куйуһуна уйан олорор ытааһын-соҥооһун курдук буолбут. Сөпкө ити курдук. Дьэ онно Артемьев онно эмиэ баар эбит. Ол туһунан кини суруйбут суругар ити устуруоду да кытта суруга уонна буолла доппуруоска били тоҥустар бастаанньаларын кэнниттэн ол суруга туохха ити историк Владимир Ильич Пестерев Амга Вихре гражданскай диэн кинигэтигэр онно бааллар. Ити туһунан ол онно бэйэтин санаатын ахтыбыта оннук баар. Чэ, уонна салгыытын кэлэр туохха кэпсиэхпит. Туохха эмиэ кэпсээһиҥҥэ.